Kong pai ding hi leng, oh, sorry. Ya, thu na ngai uh hiam kong cih leh ngai gige. Kawlgam panin ah America pai ding hi leng, mawtaw, mawtaw ngah nawn lo, meileng, vanleng, vanleng ngah lai nai 24. Tembaw ngah lai kha 6. Tua leh khuapi khat le khuapi khat i leh lampi li. Tuna gam khat le gam khat ah i level sangsak le lampi nih bek. Tuna gam khat le gam khat sang i level sangsak zaw ding. Leitung khat le leitung khat kawm ding. Hih leitung panin khapi tungah pai ding. Tembaw ngah nawn lo. Vanleng ngah nawn lo. Tua leh bang tawh pai ta ding? Ia, om nawn lo. Om nawn lo ahih cianga pai ngiat nading, khualzin nang hi lo, a pai a pai ngiat theih nadinga lampi a tuam khat bawl kul. Tua pen mipil mahmahte bekin hong bawl thei ta, rocket. A zenzen tua rocket i zat nop kei leh bel khapi tung khawng tun sawm lo lel ding. A ngaihsun ngiat lo ding. Tua rocket i tot nop kei leh khapi pan zong leitungah kituaksuk thei lo. Tua hi leh gam khat le gam khat hi nawn lo. Leitung khat le leitung dang khat kawmpak nading nangawn zong lam om nawn lo mawk ahih leh tua sang a sangzaw vai khat taksa gam panin kha gam a kawm ding hi leng e le. Rocket ngah nawn lo. Hih taksa gam le kha gam kawm ding pen mihing i pilna in sem thei nawn lo. Mihing i siamna i te kizang thei nawn lo. Tua ahih manin ah taksa gam pan kha gam, kha gam pan taksa gam kizop theih nading pen lampi khat bek om in ah, tua lampi pen Jesu ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Roma lian 8 neu 23na, kei pen van pan hong pai, no pen lei pan, ci pai ve Jesu. John 14na, kei hong suak lo in kuamah Pa kiang tung lo ding hi. Tua ahih manin tuni tak a hong pai ute naute khempeuh tungah kong gen nop a masa penpen in ah, taksa gam pan kha gam kun nading lampi pen Jesu lo a dang om lo hi. A zenzenin biakna khempeuh ah gupna om hi, vantung i tun theih nang om hi, ci-a na pom leh nang pen khua khat le khuapi khat le khuapi khat level hi ding na hi ve. Ko sung bek a om hi na cih leh zong nang pen gam khat le gam khat level bek hi lai ding. Ahi zong taksa gam pan kha gam kun nang peuhmah mihing a kici limlimin sem thei nawn lo. Jesu lo buang tawh Pa kiang kipai lo ding ahih manin, tuni mihing i nuntakna pen kigen thei nawn lo. Kigen thei peuhmah lo mawk hi ve. Tuni a, cika zani a, i sanggampa, melhoih mahmah i sanggampa, a lawmnu tawh kiteng ding, pre-wedding zong a zaih khin uh ven. Meeting tu le kuan phal mawk ding. Hong paisan hiau mawk hi. I nuntakna pen ei ah om lo, ei khut ah om lo. Tua ahih manin tuni a kong gen ding tampite lakah a masa penpen Jesu tawh kimu masa ding hi teh. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Jesu tawh kimu masa ding hi teh, cih thu tuni kong pulak nuam hi. Topa Jesu tawh na kimuh nang tu mahmah hi pah. Na lungsim tawng hong panin amah sam in. Amah na kiang pai ding hi. Tua ahih manin Topa Jesu Gumpa le Topa i san ding pen thu masa penpen ah a thupi hi ci-in kong pulak a. Tu-in ah gupna a sangsa eite ading Pasian i makaihna sungah a nungta dingte adingin ah tuni thu tom khat kong hawmsawn pak nuam a, tua pen hong bawltawmsak Pasian. Pasian pen Malakhi a lian 2na ah eite khempeuh hong piangsak vanah Pa ahi Pasian khat i nei hi ci. Pasian cih definition, Pasian cih i a khiatna bang ahi hiam cih leh hong piangsak cihna. Bang ahi ta? Bang ahi ta? Pa i cih pen i piankhiatna ngah a kizang pen i pa hi a, Pasian cih pen hong piangsak pa cihna. Tua ahih manin tuni-a i kikup ding zong Pasian pen nuntakna sungah hong bawltawmsak den Pasian. Amah tawh a kizom thu-um mite, amah a muang mite, amah a lamen mite adinga lam bei cih a omsak ngei lo pa. Tua thu tuni hong hawmsawn nuam ka hi hi. Pasian tawh nang na kimuh nak leh ama adin ahi thei lo om lo ahih manin, taksa gam le kha gam zop nang lampi a bawl thei Pasian in na nisim nuntak nang lampi aman bawl thei a, a om lo lampi zong nang a dia omsak thei a, a piang lo khempeuh piangtawmsak lel a, ahi thei lo ding khempeuh ahisak thei ziau Pasian ahi hi. Tua ahih manin tuni hong bawltawmsak den pa tawh na nisim nuntakna ah teci na neih det ding hong deihsak ka hi hi. Halleluiah. Hih na tel a, Kha Siangtho in hong telsak nak leh na nuntakna sungah lungmang, lamet bei cih bang om nawn lo ding hi. Bang hiam cih leh Pasian pen lam ahi lo, lam a bawl den pa ahi hi. Ci sin vua leh. Khatvei lai. Lam ahi lo, lampi a bawl den Pasian ahi hi. Topa in hong hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin ah mihing lampang pan lam a om kei leh Pasian a ding lam tam lua hi. Tua ahih manin Egypt panin Israel mite hong pusuah tak uh ciang, Kanaan zuan ding hong pusuah takteh a mai-ah San Tuipi in khak a, a nungah Egypt galkapte in delh uh hi. A kikal vuah Israelte om hi. A nungah hong delhte in ah leiba hong sik uh a, nakpi takin a phakna na munah that ding cih pen amau tel uh hi. A mai kikhin nang lah lam om lo ahih manin Israel mite phun ngeingai a complain tet mai uh hi. Pasian le a makaipa Moses mawhsak mawk hi. A taktak Moses tawh kisai lo hi. Nakpi takin phunsak a, phunsan uh a, pawlkhat in suang nangawn tawh denlup sawm uh hi. Tua laitakin a phual uh a omna uh kibang a, Israel numei le naupang kisim lo papi bekbek teng guk ci leng. Lungngai pak sin vua, numei le pa, naupang sim lai lehang teng 30 val pha ding ahi ve. Teng 30 valte in ah kuampi sung khatah vai lianpi a tuah laitak un, a phun lo kuamah om lo, a pau lo kuamah om lo, mi mawhsak lo kuamah om lo, khat beek zong a phun lo om lo. Tua mi teng 30 valte lakah khat bek mah dai hi ci. Tua daipa pen Moses. Moses hi. A tuah uh kibang hi. A phutkhak uh kibang hi. Ahi zong a pau het lo khat om hi, tua pen Moses hi. Bang hangin amah pau lo a hiam cih leh, Pasian pen hong bawlsak tawmpa ci a man tel hi. Halleluiah. Tua ahih manin Moses in a mite kiang hih bangin gen hi. Ute naute aw, Pasian phunsan kei ta peuh un. Tuni-a na muh galte zing ciang na mu nawn kei ding uh hi, ci mawk ahi ve. A tuah uh a kibang ahi ve. A mun uh zong a omkhawm a, a kibang mah ahi ve. Hih sanah bangin amau kamhuk a, bangin amau daisak lo hiam i cih leh, a tel pen un amau daisak lo hi zaw ahi ve. I nuntakna sungah dai o, mi khat i cih mawk le maw, hih a daih manin a hoihzawna khat a tel kei le kidai vet lo ding ahi ve. Ne lo i cih mawk hanga, tua a nek mana bang siatna piang ding cih a tel masiah man ne ne lel ding ahi ve. Line tawh na na mun uh cin, kumthak nipi khuavak, tu laitak i gambel, Kawlpi bang pen nai 5 a sakna le kuamah pusuak ngam nawn lo hi. Ina hi ei teng bangin Kawlpi khuahun environment bel no tel zo nawn lo ding. Ko zong tun kal nih val khawng kong pai uh pen tel zo lo dia kipan dekdek. Ei ciangah hih tengah omsate khawng in a bel i gamvai khawng a gen le gen pong hi lel ding. A gen mawkmawk hi lel. Tua laupipi a khangno pusuak om nak le man tengza liau hi pah ziauziau. Ei ciangah kuamah a pusuak ngam loh laitak mah Pasian mai zong ding. Ni 300 le ni 60 le ni 5 bup, nai 8760 a ding Pasian mai zong ding. Tua ahih manin lungsim palau lau a, dipkuatte zong pusuak lo ding. A lau lote pusuak lo ci lo ding. Topan kei kem ding hi ci-a um teng pai lel ding. A um lo teng pai lo lel ding. Kimawhsak lo ding. Ci-in ah en makai in mualtung kahto. 100 kim khawng pha. Lampi tunga hona kipai cianga khua ka nawk khempeuh a lung uh nuam lo hong deihsakna ci ni. Mualtung tung zingsang sun thapai thu ngen, zan thapai thu ngen, pawlkhat in zan khuabum pia thu ngen, zingsang nai 5 ken thawhpih ta thu nget kipan. Kamel mual ah zingsang nai 5 cih pen Pasian hehpihna tawh vot mahmah hi ve. Vot mahmah. Zingsang nai 5 ah Pasian mai kidim zihziah ta. Pasian kammal pawla ka man uh tak cianga kikhutlet in ah hong khutlet pasal thum om ahi ve. Hong khutlette lakah pasal thum in ah ka khut hong let cianga Kha Siangtho in hong gen om in ah, noteng koi mahmah na pai kei vo ci ka hi ve. Tua ciang amau zong hong na ngak. Amau pen Tahan lam pan hong paite uh hi. Ka khuadam luai cia ka laizang vua meiphual om in ah, amah a mong tengah om. Thu genpih. Pasian i kammal ka kikuppihpih sung vua amau pen kapkap uh ahi ve. Khatpa pen vut lakah boksuk hiau maw. Thu kigen thei nawn lo. A kahkhawl ciangah dong kei ve. Bang hang kap na hiam? Mei-am sik kha maw? Hi lo. Amah papi mei-am khawng i kahsak zawh ding hi lo. Hong gen cianga bing i kah li val a cing hi mawk ahi ve. Bing i kah li val cing. Tua tawh nuntakna zong vision tampi nei ve e. Khensa ding, sia aw, khensa ding, khensa taktak ning cia kap kei ahi ve. Bang hanga bing i kah li val cinga a bingte pen lakhuai mahmah ta, hoih lua ci. Tua pen aman bang hanga nusia hiam? Nidangin zong, en nidang i theih lo, amau tua tawh na nungta lua na hi. I kah khatah teng tul bangzah ngah ci pen amau a thei lua. Tua hi leh tuna bang hanga aman nusia hiam cih leh, nidangin zong a deihsakte nusia in, inn hong pia ning, mun hong pia ning, mawtaw hong pia ning a ci hanga a nusia lo. Tuna inn a pia ding zong om lo, mawtaw pia ding zong om lo. Niangtui hai khat piak ding zong om lo. Bang hanga khensat a hiam cih leh, tua bing i kah li sanga a manpha zaw khat Kha Siangtho in amah lak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topan hopih ciat ta hen. Ia. Hih tengah nang teng thum thalawh a na gim mahmah laitakin, kha khat a teng thum thalawh, tua laitak mah a hih tengah kha khat mah a teng 30 na ngah nading om leh teng thum i nusiat nading thunget a kul dia? Teng thum i nusiat zawh nang mi i dot a kul ding hia? Bang hang kul lo ei a? Bang hang kul lo? Bang hang kul lo? Bang hang kul lo? Na kianga te hopih o, thei nang thei teh ci o. Topan hopih ciat ta hen. Amen. Teng 30 ngah nang a theite in teng thum nusiat ding haksa hia? Tua hi leh bang hanga teng thum kinusia lo ei a? Teng 30 a ngah nang? Thei lo. Oh. Na kianga te hopih ung, phawk lua ing ci. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. I nuntakna sungah Pasian tawh kithuah i metna le hamphatna tel leh Pasian lo tawh hun tampi zat ngam nading kuaman teel lo ding ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua hi takte i tengah i sim Lai Siangtho mah bangin ah na lamdangnate hong bawlsak, Pasian pen hong bawlsak hi den ahi ve. Tutung Singapore va pai, va hawh pak kai ve vua. Kei ah ka tun uh cianga nidang zong tua bang om ngei kei ve aw. Immigration ah nungak khat in ah na passport pia sin aw ci pia. Vel, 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 hoih ing sa i ngel ding ve. Vel, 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 vel. Nang hia bang hih ding na hiam ci. Kei hong hawh phei, Nipi ni kikhawm ding, hun zang ding ci. Tua le koi ah na hotel, koi tengah tung ding ci, pastor te kiang. U kikumkum. Tua le khat vei le hua a nawl ang samsi. A bang ut hi mawk ding a hia ci kei man. Tua le Siapa Sia Kim Pau in hong gen ciangah hong mek nuam ahi ve ci. Ka laisai. Tu sung teng ta sun tawh zan tawh khawl lo crusade kibawl in ah kiniang mahmah hong mek le ut tak mah kai ve. Ka cih leh tuate pawl hi lo hong ci. A koi dan hi a mek na cihte ka cih leh sum hong ngen nuam ahi ve ci. A tua hi le zong sum tua zang ngen nuam hi hong ci lel leh ahi dingin. Tua ka passport pen va paipih in ah hua a supervisor te kiang va paipih. Nang register bawl maw bawl lo ko kiang hun zang ding a. Tua vai tawmtawm. Singapore lim ve thukhun thak khat nei ci. Tu sawng a. Mundang pan peuhmah amau kiangah. Taya haw dia gamdang pan kipai thei lo ci. A pai ding ahih nak leh register thak bawl kul. Amau vaipi khat tuak khau ahih ciang. Ci Sia Kim Pau nong gen. Sia Kim Pau ve a lungnuam lo ahi ve. A lai sai. Sia nang hun zang ding ci kha nei a ci. Ci mah lo ding maw hun zang ding pai kai si ci. Ka lai sai tua lian ahi ve. Singapore nong paite nidang ciangin ah hawh pak ding cin maw. Hun zang ding ci pek mah pe amau. Zong a kigen ngam lo hi ci. Aw hi maw. Hun zang ding. Bang hih ding na hiam ci. Kei hiang pai phei, nipi ni kei tapidaw, nipi ni biakinn kikhawm ding, hun zang ding, ciah ding. Ci. Tua pen hong khah nuam lo. Dinpih ken kun den kei. Bang hih ding na hiam ci teitei. Hun zang ding. Tua le uh a va pai in ah supervisor pa kiangah thu teng a va puak. Hi ngel. Supervisor pa hong pai in ah ka passport tawi in ah ama kiang paisak in ci. Ka passport pia phei. Singapore pan hong welcome ung. Hong ci lo, hong ci leh bilbel ahi ve. Ka gen nop khat om ahi ve. Pasian pen vai tuamtuam na mai-ah kigelgel ta leh Pasian in nang a dingah a manna a bawl tawm den kei ahi ve. Halleluiah. A bawl tawm den kei. Ko zani a hi lam hong lut phei leuleu. Mali pen a sungtum a kipusuak den hi e. A zani ciangah immigration a i lawmte khat na visa nong pua hiam ci, pua e ci. Kei a ka visa uh pen multiple. En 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 in ah passport kibang kei ci maw. Na passport number kibang kei ci. Ka et ciang la kibang lo mu lo kei man. Kibang kei ci hamtang. Tua ciang kei zong hia passport hong bawlsak lawm teng hong phone set ding kei maw cia ka gelgel laitak kei khit teh mi 10 khong lut. Amau zong pawlkhat a khangno zaw deuh teng tai mai ahi ve. Deihsak mahmah deuh um kai ve. Tai giapgiap. Lawmte teng pai khin. Tua le sianu bel amah na na lut khin in ah kong kithuahpih uh, i sanggam Kawlte nupa khat om in. Sianu tawh na gen uh in ah hih kong ta dah, hih lamah, sia hih lamah lut phei ve, ci a hong sam uh ahi ve. Kei zong, oh, ahi mah hi lo maw, lampi khat bek om lo pi a, lampi tampi tak om mah ve le ci in ah. Ka van lak phei in ah huate lut phei ziau hi. Ai tenga na passport number kibang kei a cih pen nih vei bang lak a kibang lo mah a man mu maw. Ken la kibang lo lam mu lo ci ve. Tua hi cia kibang lo ai cia man paisak nuam lo hi ngel ding ai ve. Ken la a kibang a mu kai cianga paisak in ci teitei. Tua hi cia hi lama ka lampi hei in ah hi lama immigration te khat ka lah leh a man a kibang lo mu lo leuleu hi ding ai ve. Manlang tang ang paisak ka gen nop pen i nuntakna sungah theihkhak theihkhak loh hi ta leh vai tuamtuam tuak toto ding i hihna ah i mangngilh loh ding pen Pasian pen hong bawl tawmsak den Pasian. Halleluiah. Hih tengah kikhak le hih lamah a hong den kei ding Pasian. A bawl tawm ngiat Pasian hi cih pen tuni hong hawmsawn nuam lua ka hi hi. Mimal khat sim Topan hong hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah Pasian pen hong bawlsak nuam, bang ai ta? Hong bawlsak thei, tua tak ciang hong bawlsak pa hi lai. Hih teng thum a kizom mi om lo ai. Hong bawlsak nuamte in ah na khempeuh hong hihsak zo lo uh ai. Hi lo hia? Hong hihsak nuam khempeuh hong hihsak zo lo. Hong hihsak zo lote mah in zong a tawntung hong hihsak zo thei tuan lo. A thupi mahmah pen hih nam thum khempeuh cingtaka ei tungah hong bawlsak den pen Pasian ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah a tungah pai taleng, a nuai-ah pai taleng. Sun in ah pai a, zan a i pai a, bang vai bang vai i nei zong, tuni taka i phawk det dinga i ut thu pen Pasian pen hong bawlsak tawm Pasian ahi hi cih kong hawmsawn nuam ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I vekin i Lai Siangtho simkhawm leng ut hang e, khat, nih, thum. Tua ahi ciangin note hong hehpih nuamin Topa in hong ngak a, note tungah hehpihna hong lah ding amah kipak ta hi. Topa pen a thutang Pasian hi a, amah a muangte khempeuh thupha ngah ahi hi. En vo, Pasian in bang hih dingin eite hong ngak ci ei ta? Hong hehpih nuamin ci sin vua le. Bang dingin Pasian eite hong ngakngak ahi a? Hong hehpih nuam. Bang hun cianga Pasian kipak ta hiam cih leh nang tungah thupha a bawl ciang amah kipak ta hi ve. Hih bang Pasian leitungah om lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih mana i si i sa, i ngaihsutna le i nuntakna bup ah a hing dena i koih ding bang a hiam cih leh Pasian pen thupha hong pia nuama hong ngakngakpa ahi hi. Kei tungah thupha a bawl ciangin amah kipak mahmah hi. Amen. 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 Ka nung hong zui sin vua le. Pasian lungsim kei tawh kidim hi. Kei sungah Pasian hoihna dim hi. Pasian thupitna masuanin ka nei hi. Pasian lungsim kei tawh kidim hi. Kei sungah Pasian hoihna dim hi. Pasian thupitna masuanin ka nei hi. I vekpi-in i hihna pulak ni, khat, nih, thum. Pasian lungsim kei tawh kidim hi. Kei sungah Pasian hoihna dim hi. Pasian thupitna masuanin ka nei. Khat vei lai. Ya, na kiangah te na hopih o, lawm company nei baih ngel ni ci ei ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Hong zui lai vo. Pasian lungsim kei tawh kidim hi. Kei sungah Pasian hoihna dim hi. Pasian thupitna masuanin ka nei hi. I vekpi-in khat, nih, thum. Pasian lungsim kua tawh kidim? Kei sungah bang masuan a kinei? Ok, khat, nih, thum. Pasian lungsim kei tawh kidim hi. Kei sungah Pasian hoihna dim hi. Pasian thupitna masuanin ka nei. Khut bengin kipsakna pia ziahziah ni. Topa mimal khat sim hopih ciat ta hen. Mangngilh lo ding hi teh, Pasian lungsim nang bek tawh kidim hi. Thu khat in gen ni ci leng, Pasian lungtang sungah nang bek mah om. A dang khat in gen nai ci leng, Pasian nang lo tawh nuamsa lo. Tua hi ciah i nuntakna sungah i kitangsap khat bang a hiam cih leh, Pasian koici it ding ka leh, tua pen hanciam kul lo. Pasian nang hong it nop zahzah a it khuan pia ding. Bang ai? Bang ai? Ci kik sin bua. Pasian in nang hong it nop zahzah a ki-itsak ding. Pasian nang hong puah nopna zahzah kipuahsak ding. Halleluiah. I Pa kiang panin nang ah hong tam leh i Pa bangci i kik ding ciah lulu a nang sung pan piang ding ahi ve. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah Pasian pen hong bawltawmsak pa i cih ciang a mawk bawltawm maimai hi lo. Aman nang hong it lua ahih cianga, aman nang hong lunghimawh lua ahih mana Pasian pen ei a dinga vai khempeuh ah hong bawlsak den ahi hi. Amen. Amen. Tulaitak i gam pen thu ngetsaksak na uh mah hi a, 2026 te i gam hi, i gam ah thu khat hong kihei ding hi. Tunung kong pai ma deuh un ah i gam ah kha nih kha thum khawng line pai lo, wifi om lo, phone line la om lo. Kum 30, tuma kum 30 lai tung kik. Phone khawng pen a ki-en bek ai, kizang thei lo. Lai Siangtho koih i tak ciang a study na le notebook teng koih i takte tua teng ki-en in phadawm lai. Pawlkhat bang tuate nei khol lo le lai ciang a apcipa a om hi. Tua le pawlpi antang thungetna ka neih laitak vua ke antang thungen makaih in a, minute 10 khawng thungente hun tom khat ka piak pak sung vua phone lut mawk ei ve. Phone lut nak le tua sung pen phone line ki-en den ei ve. Phone line a om maw a om lo, a phone zong a kilen masa hi lo, om maw om lo. Tua hi lian mei hong pai lo lah Pasian hehpihna tawh sau ta. Tua ciang mei peuhmah tawh kuamah lungleng ngiat nawn lo. Inn sim in ah solar nei hiau ei ve tun. Kihauh lawh mai ei ve. Inn sim in solar nei. Tua ciang kua mahmah kiphunsan nawn lo. Mei pai lo lenglang mahmah huate zong cihte om ngiat nawn lo. Thusia lasia om lo. Eima meitek tawh sun tawh zan tawh nuam mahmah suak. Phone hong lut maw? Tommi ka khawl sung vua line ka et leh om lo. Line om lo pi a phone lut. Tua phone pen hong lut pen ka et leh +1. Oh, America phone ai ve maw. Kei zong hello ka cih leh, sia nong thei hia? Thei mah i ngei pasal khat hi cei. Ka min na thei hia ci bang na min dawk lo pi. Hi mah ei sia aw, kei pen Pa Kham hi ngei, ka zi pen Nu Niang hi ei. Na crusade tua lai-ah ko nupa a kikhel hi ung ei, ko RC sung pan a kikhel. Tua ka kikhel ni mah vua kha baptaina ngah a hong kitelkhial liangte hi ung ei, tu laitakin ah, Tulsa, Oklahoma State, Tulsa om ung ei. Sia aw, hong mangngilh kha ung, hong maisak in ci a amah a kap phot hi in. Thu lamdang om kei, na birthday a dingin ah letsong tawm khat hong puak ung, hehpihna tawh hong sansak ta peuh in aw sia aw. Tua pen Galilee pastor pa Sia Thawng Do Thang, Pa Thang Thawng Do Thang i zi Nu Mang kiangah puak ung ci. Tua ciang aman a phone khak ziau. Ama lam a khawl ciang kei a zong automatic hi lel. Amah a pai lo sa ven maw. Aw. Tua hi leh dena hong set vua zong line om lo a hong kiset. Tua vai hong gen nading vua. Kei zong tua vai mah kan cian nuam kaih takte ci, minute 5 khawng ka hun uh cian lai cianga line kizang nawn hi lo aih takte ci kei zong Nu Mang phone mek ziau in hello ci ka mek khit liana tu cia lut lut lo, tuate kingai nawn hi lo. Mek ziau hello. Hello ci thum vei ka ci le Nu Mang zong hello ci lia. Aw siapa maw, hi mah i ngei, damte maw, dam mah i ngei. Tua sia maw, tu sung teng i phone la om lo, tun zong line om lo pia bang, bang cian hong pau theina le, bang zang nai a le nang. Bang phone lai zang nei a ci. Kha lai. Nong na sum ding hong tung mah a maw, ka la kiho thei lo hang a, ka kiangah la khangnote om mel lo in a, nang nong la man tam maw sia aw ci. Thunget khit ciang pai ning ei ci. Nitak nai 5 khit ciang a pai. Ka kimuh takteh, tuni lai om lo piang koi ci hopih nei a le ci. Lai zang lo ziau e. Tua om lo khawng bang zang ding. Tua leh a ko nitak kikhop nei lai ka uh ciang nong piak ding teng pia o ka cih leh, hi mah ei, nang a ding cia teng 100 hong kipuak ci. Birthday letsong teng 100. A va sang kai ve. Tua a ding pen lai om kul lo. Topa hopih ciat ta hen. Pasian pen hong bawltawmsak pa ahi ve. Halleluiah. Kong gen nop pen teng 100 vai hong gen nuam hi lo. A om lote a omsak pa. Kei phone lai om lo a thupha kibawlbawl ahi ve. Hia, khatvei vanleng tung pan tua zong gen ngei khin ding kei ve, YouTube ah. Pi 30,000 ah phone lai om lo pi. Pau ah ki-off ci vi lai tua zong. Ka gen nop pi pen, tuni a Pasian hong piak nop message pen, Pasian pen hong bawltawmsak Pasian. Halleluiah. Tua hi leh tabau ah luna i nuntak nang pen bang a kingak kul hiam cih leh Pasian hih theihna tung i kingak kul ahi ve. Tua lo a, a sat le sa, a vot le a vot cia, muli uatah thanah ciang bek tawh i om le bel kha gam sungah hi thei lo ahi ve. Tun thu khat gen pak kai, hi lam hong en bo. Na kianga teu pio, lawm ka hoih ta teu zongin a mailam en zaw in ci aw. Ia, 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 ia. Hih tengah San Tuipi, hih tengah Israelte, hih tengah Egypt galkapte, a kikalah Israelte om laitakin. Lau lua uh ahih tak ciang Moses in ah i pa kiangah, Pa aw, ci ahi ve. Mipite otdan le Moses i otdan kibang lo. A si dinga ko bang hi a, hih teng a paipih ni a, ci a aw ngeingaite le Moses kibang lo. Moses zong si a kul le amah zong a si ding hi ta le amah tua bang pau lo. Pa aw, ci. Tua le i pa in ah, zai ngei ka ta, ci. A mai-a vantungmi pen sun cianga mei suak, zan cianga meikhuam suak. Tua pen vantungmi ahi ve. Tua hi kei mawk leh tu laitak Malaysia bang, tu sun bang Malaysia satna 28, 29 taksa lo maw a Kuala Lumpur ah. Hih lam a vot zaw deuh ding hiam thei lo. Israel mite kum 40 tawntung sona vingveng nuai a khualzin baih mawk ding maw? Kawl lukhu cih la om lo a. Tua hi ciah Pasian in ah ni a dialsak dinga, kawl lukhu dinga bang zang a hiam cih leh vantungmi zang ahi ve. Vantungmi pen Israel mite tungah a pai nak leh suna nisat laitaka mei suak ahi ve. Bang suak ahi ta? Mei suak. Ni dial suak zia. Nem na dil dial suak zia. Zana electron, hih electric meite suak zia. Egypt-te kikal le San Tuipi kikal a buaina a tuah laitaka Topa Pasian in tua vantungmi pen kikhinsak in ah, hih tengah Israel-te le Egypt-te kikal a vantungmi dingsak ahi ve. A din liantak cianga tua vantungmi in ah khuahun nih piangsak. Tua khuahun pen Israel-te lam zan hi napi in ah khua vak siset. Egypt-te lam pen mial cihtaka mial. Tua ahih manin Egypt galkapte, sakol lengte le sakolte khat le khat kitaihkha, khat le khat kiliamsuah, simang sigawp kei, buai kei, lampi ding mu lo a khua mial cihtaka mial ahih cianga lungkham. Tua laitaka Israel-te pen khua vak cihtaka vak ahih cianga khuavak sungah amau pai hiauhiau. A mun kibang, a hun zong kibang, a tuah uh zong kibang hi taleh khuahun nih suak ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Tua hi leh a mun kibang ahi zonga a khuahun uh kibang lo ahih manin ah Israel-te'n bang la sa ding, khuavak la sa ding. Egypt-te'n bang la sa ding, khuamial la sa ding ahi ve. I nuntakna sungah tuni-a i gen nop Pasian pen hong hihsak thei pa hi ci-a i nuntakna sungah i kingak tiuteu kei leh, tun biakinn sung zong biakinn khat, tutphah khat, i zak ladawng khat, i zak sermon khat ahih hangin, en vo ia, i nepe a kibat kei leh na ngah ding result kibang lo ahi ve. I nepe a kibat kei. En vo ia. Hih pulpit khempeuh pen Egypt gam bup ci ni ei. Tua laitakin ah Israel-te Topa'n a koihna pen Goshen. Goshen hih drum khan pen Goshen Israel-te omna in ngaihsun pak leng. Egypt gam bup ah thokangte a dim a om. Kuamah lot lo. Pet mang khin. Singteh, singgah khempeuh ne tum mang. Mite lungkham mang bangah a om laitak Goshen ah thono khat zong lut lo ahi ve. A dalna om lo. Muh theih dalna om lo. Topa'n hopih ciat ta hen. Khuamialpi bangza mial hiam cih leh kilawng thei khuamial. Ni thum tawntung Egypt gam bup ah a tun laitakin Goshen ah khuavak mawk ahi ve. Otarai om lopi. A zi pen Israel, a lawmpa pen Egypt, a nupa uh a kaden tung khat ah lumkhawm, a zi lam khuavak. A lawmpa lam khuamial bek hi lo, bin cih tak a bing. A siklup bang ahi lo, tang thei nawn lo. A hah le zong mi si thei lo. A tu pen ding thei lo, a ding pen tu thei lo. Ahi zongah a innkuanpihte a dia bangmah ci lo. Bang hang hiam cih leh nepe kibang lo kici ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin mihingte i nuntakna sungah i tuah thu a kibat hanga i nawkna nepe a kibat kei leh i ngah result kibang ngei lo. I sak ladawng khat a kibat hang, tua ladawng i sakna nepe a kibat kei leh kibang lo. Tua ahih manin khat le khat zong kigensia thei lo, khat le khat zong kihuiphan thei lo. Bang hang? Tua laitakah Egypt galkapte in amau bang tuak uh a, khuavak tuak maw, khuamial tuak? Khuamial tuak ahih man amau bang thu gen ding ahi a? Khuamial thu gen ding, dahna, lungkhamna, tua teng liam i ngei, tua teng na i ngei, tua nong tua ci leh hong lau vete, lian khua tuan kici kei ding uh ahi ve. Ahi zongah Israel-te leuleu khuavak kei mawk uh ahih ciangah amau nong tuan kha hi, nong tua ci ci lo dingin, Topa hoih hi, Topa lian ci ding uh ahi. A mun kibang e. Tua ciang na kiangah te hopih aw lawm, hong telsiam ta ing ci aw. Bang hang mawk phunphun na hiam cih tun thei ta ing ci aw. Ka langkhat lam nga na nuih hemham zong a hang thei tang ci aw. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna sungah nang bang tuak kha tua thupi lo, nang bang ci muh tua thupi. Tua ahih manin ah Israel mite a nepe uh kibang lo e. Tua ahih manin ah sanggamte in ah na muh bang khat in a muh kei leh khial ci pahpah lo ding. Nang khuavak sungah om in ah amah khuamial sungah om mawk leh khuamial thu mah gen lel kei a man. Tua bang gen kawh ci lo dingin khuamial pana khuavak hong tung leh hong lem pan ding ahi ve. Amen. Na kiangah te hopih aw, kong hilh zawh loh a hang zong thei tang ci aw. Kong sawl zawh loh a hang zong thei tang ci aw. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi takte hih tengah Pasian pen ei hong hehpih nuam lo, hong ngakngak pa hi zaw. Topa i muh dan, nang Pasian koici muh tua thupi ahi ve. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. I vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Na lungsim uhah ka vangliatna uh le ka thahatna uh hih hauhna hong ngahsak hi, ci kha ding na hih manun kingaihsun un. Tuni-a mah bangin na pu na pate uh tungah a kiciamna a kipsak theih nadingin na hauh nadingun vangliatna a hong piapa amah ahih manin Topa na Pasian uh na phawk ding uh hi. Topa in mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. En vo hiah, na lungsim vuah na khialh loh nangun kikem un. Na lungsimah na khialh loh nang kikem in. Bangci kikep ding? Ka pilna, ka siamna, ka hatna, ka cihtheihna, ka nopsakna, ka vaihawm siamna hanga hih nate ka ngah hi, na cih khak loh nangin kikem in ci. Nang vai hi lo hi ci. Hua na pu na pate hun peka kipanin hauhna vang a pia na Pasian keimah ka hi ci. Halleluiah. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Pasian hauhna vang a pia ci ahi vei tengah hauhna vang a pia Pasian hi ci. Hih kammal lian pen, hih pen, hih hauhna vang a cih pen ei Kawl lai sungah yahtatje asuan, yahtat tawh asuan tattih ci ahi ve. Ngah theihna. Gentehna in ah sangkah khempeuh a pil hi lo ahi ve. Khualzin khempeuh hau lo ahi ve. Pasian i piakte bekin pilna ngah kha uh ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Tua ahih mana hih tengah na tut mana nang na khempeuh ngah ding tua bang hi lo. Pasian i piakte bekin a nei kha ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Tua ahih manin hih tengah hauh theih nang vang hong pia a cih, phandi pe tawh. Hih tengah maw, yahtatje asuan a cih pen amau original Hebrew ah asas kici ahi. Asas cih pen i sanggam Kawlte i pau kawmpak lehang phandi pe da, bawl tawmsak cih dai ve. A hauh theih nang om lo napi in ah Pasian a hauh theih nang vaihawm tawmsak. A suahtak nading uh santuipi a dingah lei la kibawl lo. Tua lei bawlpak ding leng kum bangzah bawl kul mawk ding, bilan mi bang cih ding, vai tam mahmah ding, a hi thei ding hi kei ta leh Topa Pasian in ah amau suahtak nadingah lampi bawl tawm. Tua pen asas kici ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Egypt ten a muh loh mah bang Israel ten mu lo. Israel te suahtak nading Egypt ten zong mu lo, Israel ten zong mu lo. Ahi zong Pasian in koih tawmsak ahi ve. Nang a dingah hong bawl tawmsak den pen Pasian ahi ve. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian tandei a nei ngei lo ding. Bang nei ngei lo ding? Tandei a cih pen ei pau ah bang e? Bang e? Mu, ha? Tua ahi ve. Yeah. Dau nei lo ding. Dawimangpa i hong kapna thaltang a lian penpen bang hiam cih leh Pasian na tandei ah na neihna ahi ve. Tandei ah nei lo ding Topa Pasian pen. Aman nang a dia nate gel lua ahi ve. Halleluiah. Ko ia sianu tawh ka kiten ding vua. Pasian hehpihna tawh ka khut sungah bangmah om lo. Sianute Singunau, cianga Singunau khua pen mopawi om nak le khuasang bup vak hi ziau. Tua hi cianga bawng, vawk, antang tang bangzah niangtui a lai tua, tuate cih tada ei pen cikhum tawi khat le bawngnawi bung khat zu thawl ding nangawn a kinei lo. Mi nitak an ne ta, ei zing an ding kingah nai lo laitak a, kei ka kikhel tung ahih cianga ka sunglam pen fire luai ve. Nak fire lua. Ko unau pasal nih. Tua laitak pasal nih bek. Tua takte numei om lo ciang ka pan zong zi ka neih ding pen amah lungdam lua, lawp lua. Tanu khat a nei ding mawk ahih cianga ka pa te teng vua kikum. Ahi zonga tua ding om thei lo. A zu thawl piak ding zong baih loh laitaka bawngtal hong koi pan ngah mawk ding. Tua hi ciah i ip sung sawk ngah nawn lo, beng ngah lo. Sayen tuate kizang thei lo. A baih penpen a zat theih lohte zat loh mah baih pen ahi ve. Tua le bang zang ding, upna zang ding. Kei bel ka kikhel tung, 88 a keu kikhel. Ko sianu tawh 89 kiteng. Sunglam fire lua. Ka sunglam nak kuan lo, up cih taka um hi mai. Ka up dan pen ka kiang ne le tek kuang, kuang kang mang lai ding na hi ve. Tua za um kei ve. Pasian in sik ding. Um lua. Ka pa le ka sanggam teng, inn lak sanggam teng tawh kikum. Ka sanggamte khat bang, bang gen hiam cih leh, tun bang teng nei ta na, na. Bang teng nei ta na, ci maw. I lah ding om lo. A yanga a dima om. A kisam teng kim ta, a ya lak thei lo. Tua ka cih leh sanggampa heh maw ka hi. Tuate tawh kitang thei kei ci. Topan a hun la pinpia in teh ua ci. Nong maizumsak peuhmah le maw ci maw. Tua le ni thum in sam, a vai teng a om lopi mah vai kihawm. Ni thum in sam, a ni ding cing, a cin ding, ni thum in sam. Ka sanggampa hong pai. Hong deihsak lua, ahih cianga hong tawng ngingei. Ko dikdek. Nang kana mihai om kei. Tun beh le phung buppi a maizumsak di ta teh, koi ah na gan ci maw. Tua hong cih gawp tak cianga, nai khat bang tayang haw ek cianga, kei zong ka lung kilian ei. Ka upna bei hiau. Ka upna bei cih taka bei mah ciah vingveng. Ka khamuanna khempeuh bei. Lau pia lau kai ve. Lau cih taka lau, ka dip kuat dan kigen thei vet lo. Ka lai. Ni thum bekin sam lai. Koi pan la mawk ding, koi singkung tung pana bawng lo mawk ding hi a, hi thei mahmah lo. Tua tak cianga inn pana pusuak hi a. Phuimuala kei guak pai. Ka lungtang kinak sai luai cianga, tua mun pen ka nung theih tak cianga, tua muna va pai a, a ihmu khate a haisang ciah a cihna mun hi lai. En thei lo. Tenga fire lua. Pai. Bawng singkung tung pan kilo thei nawn lo, ei cia ei a di cih thei nawn lo. Leisung to a lakkhiat theih nam lai lo. A lam a dang om nawn lo, i pa tawh kinaih ding lo buang om lo, tua mihai na phuala kei va pai. Thu ngen, Pasian hong hehpih in tawh kei hai lo bilbel. Thu ka ngen ngen le Kha Siangtho in a vision khat hong lak. Gulgol cih taka gol kivial ven van in a, a kualto a, a kualto pen kei sang sang zaw hi ve. A tungah a lu dawksak pepa in a kam ka lela lai. Tua a kam sungah bawngtal gol mahmah khat om ahi ve. Tua pen Kha Siangtho in a hong gen tak cianga, hih pen ahi ve, na mopawi dinga kong piang ci maw. Kei nong piak a le bang hanga ama kam sungah om thei ka cih leh, nang kiang pana na piak ahi veng ci a. Mahmah kei kuaman hong nget lohpi. Ken bang hanga kei kisap laitak pia mawk ding ka hi a ci a, ka kha sung pan vua, i pa tawh kihoho kai ve vua. Kha Siangtho in a tua hong gen bang a hiam cih leh, na lau laitak, Aw, piang kei le maw? Hi thei kei mawk le maw? Ka beh le vung bup mai zumsak kha leng maw na cih lian a gu hi ci ahi ve. Ka nuntakna sungah ka mangngilh theih loh Pasian i hong lahtel thu khat ahi ve. Na nuntakna sungah Pasian tawh na kikal thu ah doubt na neih lian ciang khuamialin gu phei ziau thei ahi ve. Tua hanga Satan in ah nang hong koici khem? Tandei ah thaltang tawh, tandei ah tang tawh hong kap den ahi ve. En pen tua pen awl vah lo, khe khu deh vive. Na man vai tampi na laman tua sungah. Tua tak ciangah kei zong nang kei phal lohpi a na lak maw ci. Ka gam sung pana lak kik. Tua ni thapai Pasian mai-ah Topa tawh kiho in ka sungah limtaka ka upnate dim kik ahi ve. Hi thei lua, hi thei lua. Ka launa teng hong bei, ka lunghihmawhna teng hong bei takteh inn ciah ka hi ve. A bawng bel hong tung hi nai sam lo. Pasian nasep lamdang pen ni khat i sap a ka zat ding bawngtal hong tung mawk ahi ve. Saikhuate in hong puak. Na kiangate hopih o, Pasian nang a ding mun khempeuh nei lel ci o. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Amah pen hong bawlsak tawntung pa hi ve. Amen. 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 Ka neu tungah ka sangkahpih ka lawmpa, Thangpek a cih khat om ahi ve. Amah khut siam, lettama siam. Ka laisai lawm nang, zi nei ding naih mawk le ken hong let phuaih ning ei ka den khat ci. Aman amah khut mahmah tawh phatsing ka den a bawl pen, letsong pia in tua ka den pen ka inn sung va ta lo. Tu dong tua ka den kuamah pe nuam lo kei ve. Ka gen nop pen tua ka den nangawn a ta zo lo inn neu sung khatah ko a dingah bawngtal khat ngah nang baih lo ahi ve. Topa Pasian tawh ka kimuh hun pekah Topa in ah na hong bawlsak tawm det kei pen tuni dong ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah nang tungah zong itna tawh hong gen kei ve. Pasian telkhial ken. Aman nang a dingin lam ahi lo lampi tampi nei. Amah pen hong bawl tawmsak Pasian ahi hi. Khut bengin khatvei Topa pahtawina pia ziahziah leng uh ta. Halleluiah. Topa mimal khat sim hopih ciat ta hen. Amen. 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 I nuntakna sungah bang hun ciangah i thanem hiam cih leh a hi thei le, a hi thei lo bekbek i ngaihsut ciang. Piang thei, piang thei lo, piang thei, piang, a na khom lopi bangci ngah tua lamah na ngaihsutna na tai nak leh upna i gal pen up lohna hi lo, upna i gal pen launa hi ve. Ci sin vua le. Upna i gal pen launa, upna i gal pen up lohna hi lo. Na lau ciang na lung i mawh nak leh a um nawn lo na hi ve nang pen. Mangngilh lo ding. Tua ahih manin ah Pasian i nepe sungah Topan nang a dia na khempeuh hun lapa a sep theih lam nang mangngilh ngei lo ding. Topan hopih ciat ta hen. Kuate in ah mi telkhial den a, kuate mi tungah lungkim lo den a, kuate in ah mite tungah khasia mun pen a hiam cih leh mi a muangte hi ve. Kuate hi ta? Ia, na kiangate hopih o, lawm hong muang lo ken, hong mudah baih lo ni teh ci o. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Koi maw i vekpi in Lai Siangtho simsin bua. Nak vanga husang bek mihing muang nawn kei un. Amah banga simtak ahi hiam ci. En voi a Kawl lai sungah နှာခေါင်းနှင့် အသက်ရှူတတ်သော လူသတ္တဝါကို မကိုးစားနှင့်။ ထိုသို့သောသူကို ဘယ်သို့ ပဏာမပြုစရာ ရှိသနည်း။ Nak vang tawh huh a sang mi peuhmah muanin nei ken ci. Na kiangate hopih, nang zong nak vang nei teng muang nawn kei ning ci. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Hih nak pen bang hih dinga, bang hih nadinga en ciamteh le liam cih leh hudikna ngah i ciapteh lel ahih cianga. Tua hudikna ngaih lel leh, na dek lam khawngah nga lel leh e. Ahih kei na le nuai khawngah koih kiukeu lel leh e. Ahi thei ahi ve. Bang hanga mi khat na muh nak leh, na muh, na et nak leh, na muh masak dinga a madawk pen a koih se hiam? Muang ken a cihna hi ve. Amen. Amen. Na kiangate hopih lawm hong thei tang muan lawi lote hi te ci. Ia, i nuntakna sungah mihingte tungah a khasia den i cihte beh a taktak beh mi a muang lote hi zaw hi ve. Ia, hi ei ve. Tua ahih manin ah Pasian pen hong bawl tawmsak pa ahih manin amah muang zaw ding. Na hihna sungah lampi a om ciangah a hi thei, a om loh takte hi thei lo, tua bang hi lo ding. Pasian pen lam om le om loh tawh kisai lo, nang a ding amah a bawl tawm den kei. Khut bengin Topa khat vei pahtawi pia siahsiah dih ni, praising. I vekin i Lai Siangtho simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua ciangin Simon in, Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh hangin khat zong ka man kei uh hi. Ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in a dawng hi. A ngen a khuh leh ngasa tampi tak awk a, a ngen kikek dektak hi. Topa in hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Peter pen ngasa mat talents a nei ahi. Bangzah ngasa mat siam hiam cih leh, bang huna siam hiam cih leh, a suah ma peka ngen khuh thei ta. Bang hang, a pu a pa pan vua amau a kiguizu suk ahi ve. Tua ama ngen khuhna hua Galilee gundung bang pen a neu tungah nautual kaihna ih cianga koiteng thuka, koiteng dai-a, koiteng a ngasa nam bang om a cihte amau a thei e. Tua ahih mana Peter i ngaihsutna mindset ah bang om hiam cih leh, aw, nuntak nang lawhcin nang i cih pen kei ka talent pen ngasa mat, ngen khuh siam, gunkuang hawh siam hi mawk kaih ciang, kei nuntak nading pen tui om ding, nga om ding, ngen om ding, gunkuang om ding, kei ka cidam lel peuh leh ka nuntakna le ka suan ka palte adingin lem hi, ci-a aman a khanzu ahi ve. Tua hileh Peter i nuntak khuasak nang a kingakna pen ama tungah kinga hi ve. Kua tungah kinga hi a? Ama i siamna tungah kinga. Tua khit takte kua tungah lai hiam cih leh, gunkuang tungah, ngasa tungah, tui tungah, ngen tungah, a cidamna tungah kinga. A cidam kei leh bang lawh ding? A gunkuang om nawn kei leh bang lawh ding? A ngasa teng gu tawh simang khin leh bang lawh mawk? Tua ahih manin ama kingakna pen na theihsa mah bang ahi ve. Na kiangate hopih o, ama kingakna nang thei teh ci o. Nang zong tua nungzui ken ci o. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Hopih lai o, nang zong tua nungzui ken ci o. Amen. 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 Tua ahih manin zan thapai Peter in ah ngasa khua ci, sun thapai maw, zan thapai? Zan thapai. Ngasa mat i cih pen sun sangah zana ngasa mat nop zaw ahi ve. Tuni a gun khawng a va pai leu cin, hia gun piau lamah ngasate pen piau lamah tuidaina lamah hong pai ding uh in ah amah hong kimawl ding uh ahi ve. Datmei tawh namsau khat tawh pai a kisat thei lel ahi ve. Peter in ah ngasa mat dan thei, ngasa mat hun ding zong thei. Ahih tak cianga zan a hong pai, ngasate i tawlngak hun a hong pai, kimawl hun a hong pai. Datmei de, ngasate kimawl ziahziah, halleluiah, halleluiah, halleluiah ci ziahziah. Aman zong an dawn phei, ngasa om khempeuh pa, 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 sa. Tampi tak. Tua laitaka Peter in a ngen a zai theithei a kikek a khuh huam dinga deihtak a siam tawpa fast a lawn. Pizza pat le a lawn. A lot phei lian le tawi tul ci pah. Kaito. A gunkuang tungah a kaihto leh Pasian hehpihna tawh khat zong awk lo. Dan meidet ngasa om lo maw? Om mah. Amah siam lo maw? Siam mah. A khuh dan man lo maw? Man mah. Khuh kik, bangtan vei khuh hiam cih leh zan thapai khuh awk lo. Tua hi leh en ngaihsut ding hi ta hi ve. Pasian a dingah na talents metbawl ding. Ahi zong na talent tungah Pasian zah a na kingak khak loh ding thupi ahi ve. Topa na hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na kivaknate peuhmah simmawh bawl lo ding, Pasian in tua pen nang a ding hong piak hi. Ahi zong tua na kivakna pen Pasian dinmunah na koih khak loh ding thupi ahi ve. Hong vak taktak pen Pasian hi zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Zan thapai khuh ngah lo, khuh ngah lo. Khuang vak taktak ding ciang a tawpna tua buang, a tawpna ka lungkim nang khuh ning ci khuh. A kaihtoh leh a tawpna buangah ngavok golpi khat awk tuan lo ci. Khat zong ngah lo. Tua leh Peter pen lungdam lo ding, tha ngah lo ding. A ngim a tumna khempeuh piang thei nawn lo ahih manin a ngente hong lakhia a, a ngenteng sawp kawmin ah amah hong ciah dinga tuinawl lamah hong pai hi. Tua laitaka tuinawl ah kuan na na ngak khol a hiam cih leh Topa Jesu in na na ngak khol hi. Topa Jesu in ah nga na man hiam ci a dong hi. Nga na man hiam ci hi. Khat zong ka man kei uh hi. Zan thapai ka khuh hangin khat zong ka man kei uh hi. Topa Jesu in na man hiam ci. Man lo. Na ngah hiam? Ngah lo. Na nei hiam? Dong ding ahi ve. Bang hanga Jesu in ah Peter dong phapha hiam cih leh a dot taktak pen hua a ngasa hi nawn lo. Hua a ngasa hi nawn lo. A dot pen a hang a dong ahi ve. Bang ahi ta? A hang a dong ahi ve. Tui om ding, nga om ding, ngen om ding, gunkuang om ding, kei cidam peuh leng na cih pen na man hiam, a hi thei hiam ci a dong ahi ve. A hih theih loh lam Peter bekin thei ahi ve. Man keng a cih pen tua teng khempeuh hua mah a gen. Tua leh Topa Jesu in ah a ngen a khuh kik nadinga Topan sawl hi ci. John Lai Siangtho sungah i et ciang pen na ziat lamah ci se ve. Koi lamah? Ia, en vo, ngen i khuhte i vei lamah kikhuh ahi ve. Ziat lam pen, ziat lam pen kicuan lo ahi ve. Nang zong khuh leh teh, nang khong kikhuh kha mai ding ahi ve. Hih lamah kikhuh in ah, vei lamah kikhuh pen amah limtak kicuan ahi ve. Hih ziat lamah khuh pen kicuan lo. Topa Jesu in a cuan lohna khuhsak. Peter in ah, Topa aw, kei vai tawh khuh nawn kei ning, ahi zong nang khuh in nong cih leh bel khuh ning in, tua lo kei vai tawh bel khuh nawn kei ning ei ci. Khuh o ci cianga Peter in ah i Topa Jesu i thu manga khuh ahi ve. Kei bang um ka hi ve. Keima up kong gen ahi ve. Ziat lamah khuh pen ka up maw, a lom a tanga kesuk lel ding ahi ve. A lom a tanga ngen kesuk. Ngasate awk cih thadah a lut nading zong om lo. Tua hi ciah Topa Jesu in ah thu pia ta hi ve. Ei, ngasate, ngai vo. Ei, ngasate ngai vo. Ci lian. Thupha deih teng tua hong kia, Peter ngen sungah lut. Ci sawl ahi ve. Tua ciang a ngasa khempeuh a omna ciat vua pawlkhat bang pen ta, a khua khua bawlung kidem laitak hi na maw. Topa Jesu aw a zau ka ciang a bawlung nusia tai ci taka tai in a, ngen sungah lut uh in a, a lut nang kongvang nangawn lady a om lo ahih tak ciang a lut nang amau a kongvang ding bawl tawm lai a, a lut uh hi in. Innkuan khat bang pen a nitak an ne ding kithawi a, a pi in an nek nang thu a nget laitak hi in a, a pi pen thu um mahmah khat ahih ciang a, a thunget sau zaw deuh lai ci ahi ve. A pi thunget amen kidawm kipia nai lo. Topa Jesu i aw a zak ciang a, a innkuanpih teng tai ta. Ngen sungah lut khin. A pi a thunget man nai lo ciang tung thei lo. Amau zong ngen sung pan a phone set. Hello pi, manlang takin hong pai mengmeng o. Pi tai na ngen lakhe kha in ci ei, kici liang uh. A ngen in ngasa khuh hi nawn lo in a, a ngen sunga ngasate a lut cih taka lut hi zaw. A bawl pheipa ahih ciang a. Halleluiah. Dentak ciangin a ngen teng a kaih toh leh Lai Siangtho ah gunkuang dang khat zong a sam hi ci ve, gunkuang nih dim pen baih lo ve. Gunkuang nih dim, tawmvei ngaihsun leucin. Gunkuang sung khatah a kikoih ngen sung khatah a awk ngasa pen gunkuang ah ta zo lo cih pen. Hih a ngasa a ngen sung mahmah pana zong Pasian in a puasak hi ta hi ve. Halleluiah. Topa in hopih ciat ta hen. Kong gen nop thu pen ahi thei lo ding a i sak pen Jesu hi den kei. Tua ahih manin hih zah a tam ngasa teng Peter in a muh tak ciang, keiman ngaihsun kei ve. Hih zah a lawhcinna Peter in a muh takteh, dim mitmet vum miumeu mawk ahih cianga tawi 10000 pha ding ciang, tawi khat 10 bekin zuak leng zong tua ciang tua zah ciat tuat kei dinga, a lei nop teng bang seian bawl kei dinga keiman um kei ve. Ahi zong a Lai Siangtho i et takteh Peter in ah hih zah a lawhcinna hong muh ciang a gen thu khat om ahi ve. Topa aw, kei mawhnei ka hi hi, ka kiang pan kihem in. Peter nakpi taka kiniamkhiat ahi ve. Peter nakpi takin bang ci ta? Kiniamkhiat. Kiniamkhiat i cih kuate hiam cih leh mi lawhcing, mi picingte hi zaw ahi ve. Peter lawhcin mah kiniamkhiat ngei lo ahi ve. Na kianga te hopih o, na thei ta hia, kong kiniamkhiat zel pen ci o. Halleluiah. Mihing khat a kiniamkhiat leh amah picing mahmah hi zaw ahi ve. Mi guallelte hi peuhmah lo. Mi guallelte hi lo. Picinna i gah pen kiniamkhiatna hi ve. Bang ahi ta? Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Thakhat thu in Peter in ah a ngen, a ngasa, a gunkuang teng nusia in Jesu zui a ci. Bang hanga zan thapai ngasa man, ngasa deihpa in ah a ngasa hih zah a mat ciang a ngasa teng tawh hun la zaw lo a, hun la lo. A nusia ta, a nusia. Jesu zui hi. Bang hang hiam cih leh hih ngasa in a tawntungin kei tavuan la zo lo ding hi. Kei a dia hong bawlsak den kei pen Jesu hi zaw ci a man tel ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man Pasian pen hong bawltawmsakpa. Bawltawmsakpa. Tuni na maban a dinga, tu laitaka na maban ah lam kician lo, piahtana lo, Topa in nang a dia hong bawltawmsak ding hi ci um ngiat ding. Halleluiah. Na lam kihong lo, Topa in hong ding hi ci um ding. Tua cianga Pasian i nang le Pasian i connect, ki connect thei ding. Pasian pen hong bawltawmsak, ci sin vua. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Elisha i hun nunungah, hun nunungah Israel kumpipa hong pai in ah, Moab mite in ah amaute do ding hi ta ahih manin ah a lungkham lua, mangbang cimawh kei hi. Hong do galte pen sim zawh loh. Amau la mi tawmno bek, a tua mi tawmno bek hi bek lo phamawh lo lai. Tua laitaka guahtui kia nawn lo ahih cianga kial tung. Israel gam a kial tung, mihing nek cih tan a gannote nek ding tui nangawn a om nawn loh laitaka gal nasia mahmah tung pen Israel kumpite a dinga beidong lua mahmah uh ahih manin a cihnang a theih nawn loh ciang Israel kumpipa in ah Judah kumpi Jehoshaphat zawn in ah Elisha kiangah hong pai hi. Elisha in ah, nang le kei bang kisai kei hiam? Hong mu nuam keng, na nu le na pate Pasian pai inla, amau kiang huhna ngen in, ci liang ahi ve. Bang hiam cih leh Israel kumpipa in ah cikmah hun ah Pasian bel ngei lo. A cih theih a nopsak hun a milim bia Baalte bekbek tawh hun uh beisak hua a pa khang pan pek vua. Tua ahih manin ah Pasian bel ngei lo ahih takteh i tengah Pasian mipa a hehsuak hi. Ahi zongin ah Israel kumpipa pusuak het loin bangzah tawng kei ta leh zong nuak loin leilakah bok a Elisha khe len ngeungau in ah, ka pa aw, Israel ka pa aw, gannote nek ding tui nangawn om nawn lo hi. Gannote nek cih takteh tui nin nangawn dawn ding om nawn lo. Bangci bangin ah ko Pasian hong piak i gam panin minam dangte in hong hawlkhia ding hi ta, ci-in kap hi. Tua takteh Pasian mipa in ah hih bangin gen hi. Tumging tumsiam khat hong sam un ci ahi ve. Bang ai ta? Hia, hih na na sim leu cin 15 pan. Tumging tumsiam khat hong sam un ci-in ah, tua takteh praise and worship hong kibawl hi. Praise and worship hong bawl uh ciang Kha Siangtho a dingah environments li thu khat hong kipan. Israel kumpipa dingah a keu khin, Pasian hopihna a keu mang khin. Ama dingah hopihna hong ne pen a om nawn lo pen Topa hehpihna nuai-ah hong piangin Kha Siangtho in ah thu gen a, Elisha in hih i mai-a Lai Siangtho pulak hi. Guah zu lo, huih nung lo, tui lei sung panin tui phul lopi-in note adingin tuikulhpi, sep tui tampi kong pia ding hi. En vo, guah zu lo, huih nung lo, lei pana zong tui phul lo ding. Tuipi kong pia ding hi. Hih nangawn pen Pasian in no a dia hong sepsakna ah a neu mahmah hi lai ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Ute naute, tawmvei ngaihsun pak sin vua, guah zu lo bangci tui om thei ding? Huih nung bek lo, koi pana tui hong pai thei ding? Lei pana tui phul lo bangci mawk ding? A lam om lo, a nak om lo, a hang om lo, a kongpi om kei ta leh Topa Pasian a mite a dinga kong bawlsak ding vaithakte lakah a neu mahmah hi lai ding hi. Manlang takin dingkhia unla se bawl un ci mawk ahi ve. Se bawl un. Tua ahih manin Israel mite in ah tuni-a Topa Pasian in no a dia hong bawl tawmsak ning ci a up uh leh bang a sep uh kul? Se a bawl uh kul. Bang a sep kul? Pasian in tui kong pia ding hi cih a gen pen a up uh leh bang a hih kul? Se a bawl uh kul ta. Tua ahih manin ah guah zu lo, meikai lo, so na vingveng, leite pen keu lua kisa a, to bek leng zong khu vitvit liang. Tua laitakah Israelte in ah Pasian ii kamciam a up ngamna uh tawh se bawl hi ci. Gentehna in ah pi 500 pat le tuikulh bawl a, pi 10 a thuk a bawl leh Topa Pasian in pi 500 pat le pi 10 a thuk tuipi bem, tui bempi pia ding a, pi 1000 pat le pi 200 a sang a bawl uh leh zong tua zah Topa in pia ding hi. Pasian pen a bawlsakpa ahih manin Israelte adingin Topa Pasian in ah vai lianpi khat hih tengah sepsak hi. Ute naute, Israelte in zong tua sun thapah in ah tuikulhpi bawl uh hi. A taktak tua tuikulhte pen ngaihsun lehang a bilat mi la om lo a, Vai haksa mahmah ahi zong Pasian i thumanna i cih pen thupi. Amau hih theih tawktawkin tumau sepi tuikulhpi bawl uh hi. Zan khuang mial ciangin Topa Pasian in guahzu lo, huih nung lo, lei pana tui phul lopi-in Topa in ah tua sedim tui koihsak a, tua tui vung dimdem hi. Zingsang ciangin a galte amau sim dinga, sim zawh loh galte hong paitak ciang, nisuak lian le galte in tua tuipi en uh a, tua tui pen sisan bekbekin mu uh ahih manin a galte lau lua in ah lehtai a, tui ngah bek hi lo, galzote zong suak lai. Tuni Pasian in nang a dinga bang hong sem ding cih na upna pen bang tawh na lah kul hiam cih leh se na bawl kul hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Khut bengin khatvei Topa pahtawina pia leng ut siang e. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Tuni takin zong nang a dingin na lamdang Topa'n hong bawl ding cih ken um hi. Na zato laibu ah bang kigen tua thupi lo hi. Pasian in nang a dia bang gen tua thupi hi. Amen. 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 Israel mite saduh in a kah hun lai-in Topa Pasian kiangah Moses hong thum hi. Pa aw, ka mite sa duh in kap uh hi ci. Kap nawn kei uh e no. Sa bang duh na hi vua, Kawl lai sung a meta ci. A meta duh na hi uh leh a meta hong pia ding ei ci hi pa hi. Tua leh Moses heh mawk hi. Tua hong pia ning na cih ziau mawk pen, ko hih zah sim zawh loh mi teng in ah ganhing leilak a, a bokbak ganhing teng nong pia zong ah kua teng in ne a kua teng kham ding, ngawl ding ko hiam? Tuipi ngasa teng nong pia zong kua teng in ah kham a kua teng ngawl ding ko hiam ci-in Pasian complain pih tet hi Moses in tua lian ah. Topa Pasian in Moses, ka sep theihna ka ban tomsa nei a, leitung ka bawl lai nang koi a om? Aksite ka piansak lai miting kong sam hia? Ci ta. Amah mipi laih ciangah pau nawn lo zia. Topa Pasian in tua zan in a ci, Israelte i makaipipa a um zo mahmah Moses nangawn in piang theih nading lam a muh loh laitak mah in Topa Pasian in, khat, nih, thum, Topa kiang panin huih nungin tuipi panin vamimte hong puak a, giahphual kiang hih lampang ni khat paina ciang, hua lam pan ni khat paina ciang mah giahphual kimkot ah kiasuk a, leimaitang tung pan pi 3 bang a sah hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Nisuahna lam, en maw, nisuahna lam ni khat lam paina, ni khat lam paina cih takte, papi khat limtakin pai hiathiat leh ni khat tai 50 pai ei ve. Tua hi leh tai 50 pat leh Kawl pan Tedim dong. Tai 50 pat leh a sahna pi 3 a sah. Vamim bekbek i pa in ah zan khat thu a pia hi. Amau duh pen a meta. Amau ut pen gilvah pak nang hi lele. I Pa Pasian a piak tak ciang gilvah pak nang pe lo. Vamim pia ve, bang pia hia? Vamim. Vamim i cih pen, vamim i tui khat via, laibu khat ka sim leh, vamim i tui tang khat pen aktui tang thum sanga tha om zaw ci. Ia. Tua hi leh i Pa in ah bang vamim sa pia? A gilvah bek ding hi lo, tha tampi tak a neih nading uh a pia hi lai ve. Nang na nget nop pen khat, Topa nong piak nop a company bup. Amen. Na kianga te hopih, matat nai bu cia. Topa'n hopih ciat ta hen. I khuak in ban lopi, i Pa hong gelsak, hong deihsaknate ban zo lopi. Amau gilvah nading a nget, Topa Pasian a tu si zong a pipa pipa pia lai. Halleluiah. Halleluiah. Ken, kei lungtang hong sukha mahmah pen en vo ia. Hua vamimte koi pana? Tuipi pana puak e. Vamimte tuipi a om hia? No, koi a om? Koi a om? Ei tengin i theih kei leh i khawng a te na thei dih vet lo ai ve. Koi a om? Ia. Vamimte tui sung ganhing ahi a, lei ganhing ahi a, tui ganhing ahi a, bokbak ganhing ahi a. Ia, hihte pen mual pawn ah a om uh ahi ve. Vamimte tui sung om lo. Mual pawn ah a omte uh. Ahi zong Topa in a puak ciang mual pawn pan puak lo. Gam sung pan puak lo, koi pan puak? Tuipi pan. Ngaihsun sin. Mite in a om lohna a cih a ciaptehna mun pan nang a ding a laptohna a bawl thei pen Pasian ahi ve. Halleluiah. Hi thei lo a cihna mun pan a hi thei a cih pen Pasian ahi ve. Tua ahih manin limtak lungngai ding, Topa Pasian a ding a a mun a phualcip om lo pi. Om lo. Tua ahih man Pasian pen hong bawl tawmsak pah. Halleluiah. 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 A kikhaksa na fal teng Topa Pasian hong ta hen. A kikhaksa na lampi khempeuh tua kipan kihong ta hen. Topa Pasian hoihna in nang le na maban ah hong tuam ta hen. Ia, Topa pen na khempeuh a hih thei pa ci sin vua. Ka Pasian pen a piang thei lo nate, a pian theih loh hun laitak mah in a piangsak thei pa hi hi. Khut bengin Topa pahtawi pia ziahziah ni. A tawpna Lai Siangtho khat sim ni, tate thu ngetsak ni ngei. Khat, nih, thum. Ahi hangin Mimal khat sim Topa in hong hopih hen la, ama vangliatna tawh nang hong ciahsak ta hen. Amen nakpipi a cite tungah kal khat sungin tung ta hen. Tua sangah ngaihzaw a khut zong a lau laite in a tuni tak ciahpih pah ta hen. Wow! En vo i tengah, en vo i ah, Topa Pasian in ci. Lai Siangtho dawng khat sung bekbek ah Pasian min kilawhna thum ve. Amah na mangngilh ding lau lua. Na Topa na Pasian in, na Topa na Pasian in, na Topa na Pasian thum vei tak gen e. Balaam thu ngai lo hi. Balaam cih a khiatna pen valtum ci sin vua. Balaam cih definition, Balaam khiatna pen bang ahi a? Valtum, netum, liaktum. Maimangsak. Tua pen Balaam cihna hi ve. Pasian in amah a umte a dinga Balaam thu mang lo hi ci. Na nuntakna sungah Topa tawh kizom na hih ciang maimang, valtum, liaktum, beimang cih bang om thei lo ding. Tua zong nang le nang kitel ding. Kei nuntakna sungah maimang cih bang om thei lo ding. Halleluiah. Note hong it mahmah ahih manin na thahat man hi lo. Na kamphat man hi lo, hong it man. Na thunget hat man hi lo, hong it mahmah man. Na kiangate hopih o, nang bang pen it huai kan lai teh ci o. Kha khat khat vei bekbek in a tung it huai kan lai teh ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. Samsiatna, Balaam samsiatna teng thupha tawh hong laihsak ding hi ci. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Tunung in ah antang thungen inn ka ciah leh ka innkuanpihte uh na na nui mel lo uh ve. Mencim ding na bang kei. Bang i maw kei a, i mawtaw hawlpa, i tangvalpa in ah vanpi in ka et et leh ka innkuan sung uh pen gik a sak uh om. Hai, eite zah a mi hampha leitung om lo hi, ci a gen kei ve. Tua leh ka mawtaw hawlpa in ah, Sia aw, hehpihna tawh hong zui pak ve ci. Van bang ahi a? Amah tua kai ciang kei zong ka pai leh ka mawtaw hong lak ahi ve. Ka mawtaw hi ci lian ahi ve. Pasian hehpihna tawh hi ci lian a sung bel hong lak kei ning en a ni cik uh zia in cin. A sungah lei ei khempeuh zong puan mang hi. Hia a mai-a sik zawlpi pen a hi ci lian e. Tua hi leh leitung pau kawmpak leng motor accident cih nai ve. Kei ka mawtaw pen ka sawp ciangah zong puansia khawng tawh nulgawp cih nangawn a zang lo. A kici hiauhiau bek. Akmul nel bek tawh. Tun deih taka daisa kawi liangah kitaih cih pen siapa nasa lo ding cih innkuanpihte le mawtaw pan thei. A mawtaw hua ci kei ta. Wow. Kei zong innkuanpih teng sam. Inn sungah khut kileng. Pasian in ei innkuan hong it lua hi. Pasian ei innkuan hong kem hi. Pasian ei innkuan a dia thu hoih pen hong gelsak hi. Tuni-a i tuah thute lamkal ah hi mawk leh mi tawh buai ding a thu le la tampi tak om ding. Tuna tua bang om peuhmah lo. Kuaman thei lo, ei bek i theih dinga a piang ding veve nate piang. Pasian eite tungah bangzah hoih mawk hiam? Naute, na ngaihsutna uh na na khel vo. Pasian in ah tuni-a i tuah teng khempeuh thupha tawh hong laihsak ding ahi. I deih mahmah nate tun hong tung thei ta ding hi ta. Sumbawm, sumbawm hon kul lo a tun vai teng pai ding hi ta. Hong paipak, hong paipak lungdam ko ding ci khut kilen ka innkuan vua halleluiah ci ong lungdam ko kei. Pasian in hong hehpih in ah ka mawtaw khat accident pen mawtaw thum hong tung ziau. Na kiangate hopih o, kei zong ut zaw ing ci o. Halleluiah. Halleluiah. A khat bang pen Europe bekah a kipuak mawtawte hi na, hua pan ang ciah hong kileh kik vingving in kei kiang hong tung. Europe mawtaw. Mawtaw thum. Khat pen thum suak ziau. Tendan pia ka pai kal a Yangon a naute khat na a pawlpi mite zong ka gen vet lo. Kuan man thei lo. Tua le ka naseppih siate khat vei, Pasian a hoihzia cih thu kei man teci ka pan le amaute luaih cianga upateng tawh khat vei pai thu ngetsak tua lo, kuamah kiang gen kei un ka ci. Ka tendan ka piak kala, crusade ka bawl kala, Yangon a lawmte khat na pai to in, bang hang no i siapa mawtaw hih banga bawl, hih banga koih cik mawk ci maw? A kei lang kidong ta lo. Na kaikhia lengleng in amau vai na hawm mengmeng in Yangon na tuahpih sukin Yangon company te kiangah a siapua hi lo in ah, tanat kha a kul teng lakhia mengmeng in a kul lo dingah amau bomple bawl in a thak khat suah zia. Tua lah a thak sang cia, a dang nih letsong ngah lai. Ba lam tungah kilungdam gige hi ve. Tua vai khat om kei mawk le mawtaw thum ngah ding baih lo, tu laitak Kawl ah. Hih tengah khat vei mawtaw zuakna ah, used mawtaw zuakna ka va pai le maw, 30,000 mante. 30,000. Ei Kawlgamah teng 2,000 val man ve. Paih lo. Kua hong puak hiam cih leh Balaam in hong puak. Na nuntakna sungah Pasian pen hong bawltawmsak Pasian hi den. Halleluiah. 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 Nang hamsiat ding Pasian phal lo. A hamsiat leh lah Topan thupha a laihzia. Tua ahih manin tuni-in Topa ka Pasian pen hong bawltawmsak pa. Kei a dingah thusia om ngei lo. Kei a dingah thuvai, thu hoih lo a kivaihawm le zong Pasian in thupha kei a dingah bawl den cih tuni-in tel ding cina. Topa Pasian mainuai-ah nisimin Pasian khutma a simsim dingah Topa Pasian teel na hih lam kiphawk ta ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Uai, tuihual hong pai ei, tuihual hong pai ei. Loudspeaker tawh a ki-ot takteh kanci kiangah a om zihziah. Honkhat pen ekteh liang a tai. Honkhat leuleu pen tai cih takah tuihual lam manaw a tai phei. Bang hang tuihual lam manaw a tai hiam cih leh lawmten tuihual tungah kibawl nuam hi ziau. Bang hang i lamate si dek mang dek a tai hiam cih leh lau. Nang koi hi zaw? Pasian in na tuahkhak thusia pen nangawn nang a dinga thalawh zawh loh thupha suaksak thei ahih lam tuni phawk ding. Halleluiah. Complain tet lo ding. Topa kei a dingin nang na khempeuh a dam na thak bawl den kei hi ci lel ding. Khut bengin Topa pahtawi na pia siasia ni. I vekpi in ding to pak ni na, thu ngen khawm pak ni. Hallelujah, praising the Lord. I vekpi in hong ding to pak vo. Hallelujah. Tuni na nuntakna sungah i thei lo ding na om lo. Topan hopih ciat ta hen. A i thei lo ding na om lo. Adam khang panin ah a sisa leitang Noah lungdam koh biakna a piak ni-in Topa Pasian in ah hingsak kik hi. Hingsak kik hi.